sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin gagayem. Kumusta kayon? Sapay kumata adda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdengdengeg ditoy programa tayo. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin nga awan ti labas na. Iti daytoy agundaway, isagot mi manen kada kayo ti may sapay a compilation dagiti napalpalabas a drama tayo. Ngamsakbay na, kaya't kumanpay nga idanon tinaimpuswan a panagyaman ko amin kada kayo, gapu iti kanayon nga ingkay panagdengdengeg, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Sapay kumata agtultuloy ti ingkay panang suporta, ket di kay tumauma adumngeg kadagiti sumarsarunupay nga upload tayo. Intay nga rodan denggen dagiti compilation. Hello manan kada kayo amin papagayam. Kumusta kayo amin? Adday manan ti pagayam yo amang kabkablaaw kada kayo iti naragsak na bendisyon nga aldaw. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ting kay panagdengdengeg dito'y programa tayo. Ti pakasaritaan nga intay kan biagita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a presi manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nasingpet ti asawak, awanan ti bero kakpay, gapu taadda aminan kenkwana ti nasaya at agalad ti maysa a lalaki. Iso na laeng, taadda maysa abanag a pagsidsid da awak. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. Apay, kasta tilangan ba kay? Kasla daw nagdagsin a parikot mo. Saan lang ang akasla? Talagang adda na dagsin a parikot ko, Randy. Ha? Kaya't mo ka di amaamuan na niya ti parikot ko. Bakit? Adoy, daytoy ti parikot ko, Randy. Ala, mingmingam anaimbag. Ha? Anyo ti? Tunggal ako sarak iti pregnancy test. Kanayon a negative ti result na. Iti kaanuman. Saan ama ko na a pamilya ti panagdanata? Gapot na awan mat nga rod anak ta. Bakit? Saan kumamata kasta ti ibagam a? Anya nga rod ti kayat mo amang agmanipod kanyak. Maragsa kanak iti kastoy. Manumat tin atawan tinaglabas manipod nagkalaysata. Ngam aging kaita. Di naklat ta maikan iti anak. Ibagak dayti kan ka, tapno amam. Kasta unay ababawi ka nakiasawa kan ka, Randy. Prese. Ay nainsan, saan arumbang apagsasawam iti kasta nila kay mo? Panunutam kumamot a masaer jarik nana? Ay, jak ngamin malapdan ti pungtot ko insan. Tunggal adda masabat ko akabats tayo, wano amamok. Kukwaklatan ti umapapal. Umapapal iti anya insan. Kasano, kat adda kibkibinin dang anak da. Idinto ta siya, kat awan. Kinapudno na, saan akon anaragsak iti dan na ti asawak. Saanan at talaga insan. Ay na, di ka agsasawi iti kasta insan. Panagkunak kat saan mo't anagayatan ni Randy asaan kay amaadaan iti anak. Amin mo't anaganak kat dayta ti kalikagum da.
Kan may sa amangan no talagang awan pa'y nabukalyo. Jakon amo ti aramidak insan. Ti kunamket di, talaga alupos ti asawak. Isong adinak maipayan iti anak. Ay, kasla jakon maanusan ti kastoy a panagbiag Teresa. Sinaaksan at talaga ni Randy. Napan ni Randy ijay balay idi na minsan nga aldaw. Anya tinaramid na ijay nanang. Awan mo't. Imayla nakisarsarita kini tatang mo. Kasla nadlaw ko ti kinaliday na. Apay, adda ka di parikot yo. Awan mo't nanang. Apay, adda ka di imbaga na kada kayo. Awan mo't kit di. Ang amangan kunak no adda parikot yo. Iso nga imayak dito'y balayo. No maminsan, adamot saan mi apagkinkin na awatan nanang. Ang maurnos mi matadagos. Nasaya at mat nga rod no kastanak ko. No adaman ti saan nyo apagkinaawatan, pagsaritaan nyo adagos. Saan nyo abaybayan adumakal. Iti kasta, naragsaklat ta ti panagdenayo. Wen ka di nanang. Awan rumbang apagdanagan nyo. Ken maysa, biyag mi dayto nga agasawa. Ada kamin iti husto atawan. Kabailan min asulbaran adakda kami. No addaman saan mi apagkinkin na awatan, nanang. Presi, itay ka pala nga palpaliiwan. Nakaisam ka matamangkit kita iti cellphone mo. Ket, anya ko maita no agis isa makamangkit kita iti cellphone ko. Ada problema? Ay ko. Awan makit di bakit? Sana salud-sudag lang, may. Asino ayat ti kachat mo? Itay pa ngamin amang mga gutiring ton di messenger mo. No asino man ti kachat ko, awan bibiyang mo. No kayat mo, mangsapul kamat iti kachat mo. Awan parikot kanyak, Randy. Presi? Nalawag mat siguro tinangag mo, Randy. Ay, unay ka magtan bakit? Di nakdisturbuan tabi siya. Naawatam. Adun sakit di ti kachat mo insan. Itay pa yung agun-uni ti messenger mo Asino ay ti kachat mo? Kan itay ka pa nga isem. Ni ka di bayaw day ta? Eh? Ni, asino day ta kunak? Ibagakan ka, insan. Hindi mo ko maibagbaga iti sa baliwan. Ha? Malagip mo ka di pa'y ni Oliver. Tisigod akayan ayat ko idi adda tayo pa'y laang iti kolegyo. Ni Oliver kunam. Jay ka di lumakayan abaknang? Si kamot, insan. Saan mat nga iso tilakay? Sa nga pulo laang mat atawan ti inaunaan na kanyak. Oh, apay day jay. Di mo ibaga nga iso ti kachat mo insan. Wen, kat numabalin la ko mga isubli tinapalabas. Iso la ko man tinakikalay saan kat ani Randy. Ay, no amok la ko maadinak matlagayang maikan iti anak. Diyak la ko man imanugot apa ikalay sa kankwana. Anya? Ay unay kan. Anya ka din dagitang ibagbagang presi. Pudno ti ibagbagak, insan Teresa. Kat amom ka di, single pa'y laang ni Oliver nga aging gaita. Pampanunutak nga amangan nuda kami tinaikari para iti tunggal maysa. Saan kat ani Randy? Ay sus. Apay, di ka mabuteng kadagitang ibagbagam insan. Uray pagbalibalik tadam ti lubong, ni Randy latta ti asawam. Gaputa isukat nga rod tinangikalay sakin ka. Laglagi pa nga da sinapataan nyo insan. Nagkalay sa kami, ngam sa anak mat anaragsak iti danana. Kan maysa, nuday tala ang kalay sami, at damot solusyon na. Presi. Hello, honey. Hello, honey. Kumusta nga iti nagmalam mo? Kastoy, makabanog matagtrabaho. Ngam maikat amin abanog ko, tunggal mangag ko ti boses mo. Talaga? Sika talaga. Hawan lang ta nagbaliwan ti kinalailom kanya. Iti kaano man, saan tong agbaliw ti kinalailok kan kahani. Promise.
Agyaman ako rin ukas ng presi. Awon gayam. Kasarong tinagsaritaan da. Kaano ka nga umayin dito in Manila? Di ka madanagan, honey. Jack pulos malipatan day ta nagsaritaan ta. Kinapudno na, nag-file akon iti resignation letter ko iti trabaho. Iso nga iti kabiitan na panawan. Agdin natan, honey. Agyaman na ka ni. Ang sige, ipakabom latang aron. No kaano tiyo umay mo ditoy. Tas sabatin ka di terminal. Okay, honey. Sige. Tatupay taramida ka ni. Umawag at tumanan. Bye! Sige, honey. Bye. I love you. Pakawanan na, Randy. Ngam saan kan nga ay ayatan. Bakit? Anya ka din tayo tanga ibagbagam. Nalawag ba't timbagakan ka? Saan kan nga ay ayatan? Iti ka anuman. Saanan ang maisubliti sigod apam matagkan panagayat ko ken ka. Presi? Pumanawag. Takayat ko asapulan tipod na aragsak ko. Saan? Di mo kumawat aramidan tigastoy kanyak. Pang-aasim bakit? Ipakpakaunakan ka. Saan mon anam namaan asublyan ka pa'y? Ngamin, manipod nagkalay sata. Jak pulos narik na tipod no aragsak iti panagdan nata. Hindi nagkalay sa ta. Nagkinarita. May tirigat ka namay. Ag tinulong ta. Jakpat nagayatan tigastoy asaan ka anay kan idalag. Di na kumamat panawan bakit? Pang-aasim. Basta panawan naklatta ka di nakasta. Panyagamatin. Agasawa ta, presi. Dahit ako matilaglagi pam. Pasensya kan. Ngam di na kun maalukoy pa'y. Namimpinsanen anapukaw ti panagayat ko ken ka. Naawatam. Laklakit din no, aging galangan iti arapat ti panagdinatahan eh. Saan lang ang arapang apani? Adda akon. Agkadwatan. Ket iti kaanuman. Saan kanto apanawan? Agyaman ak nukastahan eh. No idi kolehiyo tayo. Ket nagbreak taga po kini Randy. Saanan ang mapasamak ita? Jakon itulok ang mapasamak mananday ta kadata. Nga uray, ininaw na kiti sa nga pulo atawan. Awan parikot iti dayta. Di mat ko nada. Anasamsam it nga agayat tiin inauna. May karuwa na. Kinapudno na. Pagbababawyak ti panakikalay sa kinirandi. No amukla ko maakastoy gayam ti biyag ko kankwana. Sa anak la ko man nga imanugot idi. Ala, saan mo na panunutan tayo tani? Tinapatan kita gayan ayat tayo. Kinapudno na. Sana kun anaki ayan-ayat pa iti sa bali. Manipol nag-break ta. Iso nga itata nagsinublang ta. Jakon itulok ngagsinatamanan. Uray siyak mat Oliver, honey. Lamnamaem ngagbiag ka akas may sa adon niya iti danak. Presi, honey. Adda umaw-awag. New number man. Asino nga taday ito eh. Sumbatan. Hello? Hello, Presi. Nasaya at nasinong batam ti awag ko. Masapol pa'y gayam abaro numero ti umawag sa musungbatan. Idi kalman pa'y nga umawawag akin ka. Ngampulos adi kasimumbat. Nanang? Anya ka din day tangar aramidam. At panunot ka kadi panunutom kumamot ti asawam. No anyaman ti parikotyo. Pagsaritaan nyo itinasaya. Saan akasta? Nanang, kasi iti kanayon ko nga ibaga. Saan akon anaragsak iti dan na ni Randy? Gapo ka de, taddan sa bali a lalaki iti biyag mo. Ha? Pangaasim, agawid ka kuman. Awan tinasaya at nga itdentikas tangar aramidam. Iti kaanuman, saan kantong agbalin anaragsak? Gapo tadda tao a masaksaktan, gapo iti aramid mo.
Itay ka pa'y apal paliiwan, honey. Apay akas la saan ka amakaid na. Adda ka di parikot mo? Ha? Ay, kuhaan eh. Awan parikot ko. Adala pang panunutak. Ibagam ko makanyag. Itikas na, matulungan ka noan yaman dayta. Mabaling ka din ang kulibag kalatan presi! Nanyaman ti parikot ko. Awan maitulong mo. Nawatam! Oliver, No awanan ti tadto mga ibagam. Mapankan iti silad. Di nakasasarita. Ado ti pampanunutak. May salaing kumatis ako. Pangaasim tagtumpal ka no di mo kaya't amatiswan ka. anday ko. Apay at panak matan, Oliver. Anya ka titibasol ko kan ka. Di mo salud-sudan. Laniyal ti basol mo kanya. Ha? Ngamin na. Siga mismo ti basol. Anya? May saga malas sa dimting iti bego. Anya ka dinday kang ibagbagang. Anya ka di tinaramid ko kan ka di mo nagustuhan. Pumanaw ka dito sa wana ka. Tama ka no ang sabot parang kita kit. Aliyabat ti maraming ko kang Oliver. Nasaya at matasimang patkan, Oliver. abay. Atay bagaw. Win, honey. Adya day ka. Masiko ka. Agduan abulan. Ano ya? Masiko ka ko ng presi. Wan, adan anak ta, honey. Masiguradong kadyasak ti ama. Oliver. Nuti panagkunam. Kat maragsak na kiti dahil tanging patamag mo. Nagpitot ka. Ala, pumanaw ka dito sa ngwanak. Amangan no si Kapay iti pangipapasak iti pungtot ko. Una yung tikas to'y. Apay akalat, mata na nagbaliw ti ugali ni Oliver. No kaano pa yung masiko ka. Kat isumatan ti pa nagbaliw na. Hey, ikay ka pa'y lapal-paliiwan balasan ka. Pagsangsangit ka ba? Apay ka dahil? Da kayo matgayam tat. Kinapudno na kanayon ko amang di pa nagap-apa yung kini Oliver. Ay na, balasang ko. Di kasaya ata nga aramidyo ita. Panawa mo na dyan lalaki. Iti niya kumaga po panawak ni Oliver, tata. Apay, di mo ka di mo apamilyado ni Oliver. Anya, Ay, pamilyado ko ng tata. ay, Amangan mo't no nagbidot kayo lang. Amangan no sa baling Oliver ti pagbagayo. ay na. Saan na ka nagbindot balasang ko? At asawa ni Oliver. Isuda ti kabayagan, aborder ko, di ti apartment ko. Pinanawan lang di asawa na. Gapo iti kinababairo na. Kaya nagwala pa iti anak da. Anya, Apay, saan na ka diyan ay bagaking ka na ita? saan? Sana po no day na tata. Sos Maria, Awan pamilya ni Oliver. Awan. Ulbud ka! Awanan kay di ba yun? Kamok napudno ka kanyak ngam saan mo't gayam. ito ta na mawamon nga ta nasawa. Mabalin mo ti pumanaw, presi. Anya, Nung ti palag ko nam, kat adamang seryoso iti kasken ka nga dan asawa na. Nagbidot ka. Yan may sa. Kas itinakunak idigan ka. Sa anak asigurado asyak ti ama ti sigug mo. awanan kay ti ba yun alalak. Eh! Ano? Kalpasan ti amin. Kasta ti bagam kanyak. Apay nga tumpal ka ngayon! Si Kakit di tawang itibain! Di nakman tong patungpay na kasta.
Jak kaya't atong patumpa nagtana! No, hindi pala ko madamo. Kat imbagam kanyak nga dagayaman pamilya. Sa anak ko maanagtalagkan ka. Ulbod ka! Manangalilaw ka! Tikunam kiti, sayit ka, babae. Ang dalang nga roda na asawam. Nagbiro ka pa ilaing iti sa bali. Oliver, Pabungat saan ka di? Amangan no into nagbalawak kat siyak tumatan ti sukat mo. Isungo itabay lang. Mabalin mo ti pumanaw. Alam aminan ang kagawaam kat pumanaw kan ditoy. Nawadam! ha? Prese, nanan. Simang patkagayaman. Masikog ka. Wala na. Hindi na kaya tatakdaran ni Oliver. Tsaka mga dagayang pamilya na. Inlimad na kanyak ti amin. Anya. Awanan ti ropak ngay parang kukada kayo. Nang runay ti asawa. Nga mawanan ti sabali apapanak. Nasaan nga subli kada kayo. Ay, jak amo no anya ti ibaga kitakan ka, Presi. Jak amo no masyanakan ka wano saan. No amom la kumati na pasamak itipyag ni Ranti. Kabayatan ti kawan mo. Anya ti kayat ti asawa nanang. Kumusta ti asawa? Ay katadda ijay balayo. Sana pimampanaw. Isuna laang tainal daw nga uminom iti arak. Nanang. Managim bubukod ka, Presi. Tibagim laang ti pinampanunot mo. Pagkawanan na kumananang. Nagbidot. Ti asawam ti rumbang apagkidawam iti pamakawan. Saan na asyak? Jak ammo kan ka, Presi. Jak ammo no apay anaramid mo ti kastoy kin ni Randy. Iti likudan ti kinasingpat kan kinaanos ng asawa. Nanang. Ha? Presi? Pakawanan na kumaranti. Masikog ka. Wen, amo ka saan ako na may karikan ka. Imayak lang ang tapnog kita iti pamakawan. Nagbitutak. Gusto ni nanang managing bubukod ak. Tibagik lang ti pinampanunot ko. Presi. Ti amo katagbalin na kanaragsak iti nagbalin a desisyon ko. Ngam nagbidutak. Amin abang nagadyak napadasan kan ka. At napadasak iti dan na ni Oliver. Amo ka nasakiti naramit ko kan ka. Ngam sapay la ko matadumtang to ti gundaway ama pakawan na. No pamakawan ti gilgid daw. Nabayagan na napakawan ka, Presi. Randy. Amok, may ti kahanuman. Jak may pahit anak akal kalika guma. Iso ngay naklon ko nga rod ti panang panaw mo niya. Mawatan ka. No apay anaramid mo tikas dyan. Daksang gasat. Kastamat gayam ti nagbanagam. Emuray no kasta. Ay ayatin kalata, Presi. Kasi ting karik iti nagkalaysata. Iti niya man napanlubok adumteng kalata. Sana ka basta umipat. Ilaban ko tayat ko ken ka. Randy. Amo. Ken lamlama kung naibaga dagiti tattao. Ama agak iti panagaklon kumanan ken ka.
Itilikodan tinaramid mo. Ngam kahit ko lang apan nagnagan. Anapod no ti panagayat ko ken ka. Imbes ngagsina ta. Ornusan talaang ti pamilya ta. Nakasagana ka tumakder. Kas ama ti agbalin nga anak mo. Presi. Naglalaok abain. Babawi ken gura iti mismo abagik tinariknak iti daydi agundaway. Ngam kastaunay a panagyaman ko, gapu ta inaklon naklatta ni Randy. Uray saan nga iso ti ama ti sikog ko, kat inaklon na daytoy. Inaklon na kat inbilang na kaspudpudno nga anak na. Nakasingsing petlat ta kanyak iti likodan ti panangpanaw ko idikin kwa na, gapu ta dinak kat ngarod maikan iti anak. Ita, talo atawan matan ti ubing kat ni Randy ti makakaadda amangay aywan ken kwa na. Pagbabawyak ti inaramid ko ken kwa na, ngamjak to pagbabawyan ti panakabukal ti kakaisuna nga anak ko. Nga isu ita ti mangpatpatibker iti ayan ayat mi ken ni Randy. Nga uray amok nga adalatamet dagiti gundaway amalagip na ti madi nga inaramid ko ken kwa na. Dahiti man ti padas ko ajak to pulos malipatan, ket sapay ko mata nakaibati ak iti adal ken liwliwa kadagiti padak adumdumngeg. Tuy pagayam mo, Presi. Ken ka pagayam Presi. Tunggal may sa kadatayo kat adama ko na apagkapuyan na. At dadagiti gundaway nga agbiddot tayo. Ngam sapay kuma, tadi tay aramiden daytoy arason, tapnumang pasakit itirik na ti sabali a tao. Panunutan tayo pay kuma na imbag dagiti agbalin a desisyon tayo. Kat aramiden tayo kuma dagitoy apagadalan, iti kasta kat di ton ulitan pay. Kat sapay la kuma, ta saan mo asayangan ti gundaway nga impaayken ka ti asawam. Gaputaman mano ti lalaki akas ken kwa na. Alakastan pagayam Presi, kat pagyamanak unay tiing kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat nga inta ikan biyagita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan Amarisa, manipod aritaw Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin awatem man pay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama adengdenggan mi kabayatan ti inkam panagin inana kan panagtrab-trabaho iti inaldaw. Pagyamanak unay numapili yumat nga idrama to'y pakasaritaan ti biyag ko. Kidawak nga iligad na kumalatan iti nagan Amarisa, adaan asawa ken dua nga anak. Nakababain man ngem may saak nga asawa ang nakasagana nga agpakamartir para iti ay ayatek unay nga asawa. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Mala, mangan kayo laeng amangan anak ko. Agbustog kayo Ado ti inlutok amakan. Nabsuga kon mami. Ang mga anak pa iti spaghetti. Magustuak namin una iti pan nakaluto na ket. Isu nga uray nabsuga kon mga anak pay. Ay katun anak ko. Atoy si Kangay ayan iha. Sige mami, kargaan pay ti platok, kurang ko pay. Naging mas ngamin at talaga ti luto. Siyempre nang runa no para kadagiti ipatpatag ko unay nga anak ko. Mami, ni daddy nga kaano ka diti panagawid na? Wen nga agpay sumami. Ha? Ay ikwa, jak amuno kaano ti awid ti amayo. Amangan no adu ti pakakumikuman na iti trabaho na. Isu asaan pay laeng ama kaawid. Di mat inton umay alawasan ti anniversary yu ka ni daddy? Wan iha, kan saan laeng aday ta. Kasangay pa ini manong mo. No kasta,
Double celebration to nga ron ti mapasamak. Ha? Ay, katun ay, ha? Basta lakit di agawid dito'y jay amayo. Sapay ko mga rod, tagawid ni daddy iti day tangal daw. Naragragsak namin no kompleto. Sige, awagak jay amayo. Ibagak ti panagawid nanto iti day tangal daw. Mami? Si kamat gayam Aldrin iho. Ada ka di ibagam? Agsang-sangit kayo kadi? Ay, saan iho? Saan? Apay kumabot nga agsangit na. Nagsuyang abak lang amin itay. Iso a pinunasak dagiti mata. Di ka naglibak, mami. Amok nga da parikot ka ni daddy. Apay, nagapa kayo kadi, sakbe api manaw? Aldrin iho. Nagapa kayo kadi, mami? Juan, naamwak ngamin nga damanin babae jay amayo. Pinagpilik no asino kada kami tipilyan na. Dayjay, pinili na ti babae na. Isa pimanawan. Kadyak amo no agawid pa dito ay balaywan na saan. Apay, akas dyan ni daddy, mami. Apay, Diyak man amoy jay amayo. Diyak mo. Idi na mo, kabalang paymat. Ngam kadagiti napalpalabas a bulan. Kasla diyakon kabalan tararamitan na. Kasla bumtak ti baro kung gapuiti sakit a marikrek na. Sumubsobran di amayo. kahit yung ka din asinaan ni daddy. Numaminsan, mapampanunot ko matanday ta. Ngam numakit kita kayo kiniayen. Diyak kaya't amadadaal ti pabilya tayo. Nabayagan ang nadadaal ti pamilya tayo. Manipod inrugi ni daddy ti agbabae. Jakmat kahit nga agrigrigat kayo. Gapulahan kada kami kaniayen. No kanayon mo't ada kayo ti saktan ni daddy. Sinaan nyo latan. Aldrin, iho. Da kayo lang tinapatag kada kami kaniayen, mami. Awatan mi. No talagang agsina kayon ka ni daddy. Ti kayat mi, kat makita da ka naragsak. Banag asana mapasamak. No agnanayon ti kadda tayo iti poder ni daddy. Mami, bagay ko kadimit lang to'y suot ko. Launay anak ko. Ala, husto day ta na panagsarsarming mo. Ayabam kit din di adim tamapantayon. Amangan no di tay maabutan di amayo iti opisina na. Saan ka numad nga umay ni Ayen, mami? Anya, ni, apay ka no. Ada ka no palpasan na project da. Aguray tulat ta ka nun dito balay. Kasta aya, ala, partakam nga ro di ta tamapantan. Uwen, mami. Agsapato sa klabiit. Mami, adatan iti asilig ti station anak kay destinwa ni daddy. Wan anak ko, kastoy nga oras ti break time ti amam. Orayan tabiitan. Sigurado arumaran day jay. Anya ka diti plano yo, mami. Di yo ibagang agpakaasi kayo kankwana. Nga agawid iji balay. Tapno makadwa tayo inton bigat. Para iti anibersaryo yo. Kan kasangay ko. Wan iho, padasag akasalita ti amayo. Barang kayat na ti agawid, uray inton bigat lang. Mami, Oh, dayjayin ti amam. Rumaran iti police station. Umay katasabdan ka. Felix! daddy? Felix! Anya ti aramidan nyo dito, Marisa. Inkuyog mo pa iti anak ta. Ni Ayen, sa dino ti ayan na. Awan, daddy. Nagbati iji balay. Daddy, agawid kayo kadi iji balay. Felix pangaasim. Agawid ka kumamot iti balay. Uray italaang. Iti kasta. Kompleto tayo mat amang celebrar iti kasangay ti anak mo. Kanti anibersaryo ka ni mami, daddy. Pangaasim, Felix.
Agawid ka kumaman. Sana nga gawid. Felix. Talaga ka di napatpatig ti kabit mo. Gamda kami ang pamilyam, daddy. Di nakpagsasawa ni tikasta si Caldrin. Udnumat, saan ka di? Di yu kaya ti agawid iji balay. Ngamin, mas kaya ti agawid iti ayan ti kabit yo. Aldrin, anak. Huston. Mabalin ka di, agawit ka yan. Kat iti ka ano man, di yun gamdan pa iti agsubli dito eh. Ngamin, uray ka sano ti panang pilit yung kanya. Diya ko nagawit iti balay. Dakailatan nga agi ina, timang silibrar iti kasangay ken anibersaryo nga ibagbagayo. Saan kayo na kaya't makita kan makadin na? Day tatitandaanan nyo. Sobra na talaga ni daddy. Iso lang nga rudan tinakabasol. Ngam iso pala ti daganas na nga gumit. Jack tumapakawan ni daddy. Iti inaramid na kada kayo. Santo Apolos. Sana kasta anak ko. Urayan niya pa'y ti mapaspasama. Isulat na ti amam. Ikararag tayo langan. Asapay kumatagbalin anaragsak iti baro a pamilya abuklan. Ala, gusto mami. Agsardong kayo nga rudan nga agsangsangit. Kitkitaan na tayong dagiti pasahero si tayo bus. Uwan anak. Asidagta ka din iti terminal. Adayo pa mami. At tinasayat. Iturog mo pa tapno makay na naka. Ringan kanto inton asidagtan iti terminal. Jakmat nga ron makaturo. Pampanunutak di adim. Sigurado nga agurura yan day jay. Sana bali ha. Pawid tamot tan mami. Huwan matkit di. Siya man nga ron ti maturog mami. Mami! Diyos ko! Anay ko. Sa din. Tiyayan ko. Oh, di ka unay agkuti. Adda ka dito ospital ading ko. Manang Virgie. Ti may sasakak. Apay akas ladyak may garaw. Awanon ti may sa asakam ading ko. Kapilitan a pinutad dagiti doktor. Gapo iti donor analakam mo. Iti pan nakatinag tinagluganan nyo abas iti rangkis. Anya? Imbaglangan tanaispal ka iti paggat. Kat no agkaribuso itayan dagiti nurse kando doktor. Iti madama apan nakaupiram. Kunak lakit din no anya ti mapasamakin ka. Ni Aldrin man. Sa din tayo na. Kumusta ti anak ko? Marisa ading ko. Patib kerem ko mati pakinakam mo. Anya ti kayat mo asawan manang. Marisa. Natayan ni Aldrin. Anya? Sigon ka dagiti doktor. Napurwan ti ulo na. Iso indeklarada a dead on arrival. Saan? Saan? Ti anak ko. Nakakaasimat ti anak ko. Basol ko ti amin. Uwan, basol ko. Sanda ko man na disgrasya. No jak inaimbati idi may day di opisina. No nagawid akla ko akadwak ida. Saan ko man napasamak ti kastoy. Awanan ti anak ko. Natayon. Kat ti mo't asawa. Baldadon ti may sasaka. Gina. Oo, yan. Aglulwa kami tinani. Ada ka di pariko? Damagan pa lang. Kat apong lang aro din anatay tinaunang anak ko. Ay, kuwani. Basol ko ti amin. Basol ko. Hani, awan basol mo. Disgrasya day dyan. Iso nga awan nga rod mapabasol.
Siguro, kat aging kalaangan ijay ti biyag ti anak mo. Kan, gasat mo ti asawam ti agbalin abaldado. Huston! Panawan nakpay lang. Pangasim. Kaya't ko tiag may maysa. Sige, sikat ti makamo. Agsubli akla ang ijay kusina. Tulungak pa lang ni Manang Lorna. Awagan naglaang, nagda ka sa pulang, ha? Diyos ko. Anya da ito ina napasamak iti pamilyak. Pakawanin na ko man, Diyos ko. Basol ko. Uwin. Basol ko ti kastoy napasamak. Nasaya at met, ta napanunot mo tinagawit, tapno umay mo aywanan ti asawam, Felix. Saan ka di nga agungot ti kapit mo? Ni Gina, ti kayat ko asawan. Ako manang kinapod mo na. Insin ako ni Gina. Naamiris ko ngamin asa na may parbang ti panakirelasyon ko kan kuana. Ay, pasensya kan, Felix. Italakon kin ka ti kapsat ko. Masapul ngamin nga agsubli ako ni Hong Kong, tapno agtrabaho. Saan pa'y akabaalan ni Ayan ti mga iwan iti inana? Si kalaangan tinamnamaan mi ang mga iwan kenkwana. Gaputas si kakat nga ro ti asawa na. Uwan manang, di kagdanag. Siyak ti makamo ang mga iwan iti asawa. Agyamanak, Felix. Umay kan bakit? Bagkatan ka nga'y patugaw iti wheelchair mo. Agyamanak. Agsubli ka ka din dito ibalay, Felix. Wen, kat siya kung ti mga iwan kan ka. Ngam kasanan ti trabaho. Amangan nun makadisturbo aklaan ka. Nag-resign ako niti trabaho. Adamot basit na awat ko ang mabalin nga aramatak. Tap na makarugi ti uri basit la negosyo. Iti kasta, adamot pa ka kumikumak. Kabayatan ti panangaywan ko kan ka. Kaya nanda pangalaan tayo para itinaldaw agastos tayo. Ang kasanon ti panagadal ni Ayen. Di mon panunutan day ta bakit? Nakalasin ang ti pagadal na aging kat agturpos iti kolehiyo. Sigurado ka ka din iti desisyon mo ang mga iwan kanya. Unmet, ngamin, obligasyon ko day ta kasasawam. Ang amangan mat no iti panang tungpal mo iti ibagbagam nga obligasyon mo kanya. Kat saan ka mat nga agbalin anaragsak iti danami iti anak mo. Saan mo panunutan day ta? Tinapatag kat adak ita dito'y ang mga iwan kan mang protektar kan ka. Ikarik, adi kay to pulos panawan. Daddy, sa dinutayan ni Mami? Si mang patagaya man iha. Ada ititirasa ni Mami. Mala, agpeles kan. Kalpasan na. Sumaruno ka ni Jay tagsasango tayo man amangan. Nagragsakat ko man no adapay ni Manong Aldrin na niya, Daddy. Kompleto tayo kumasa nga pamilya. Iha. Sayang, ngamin, awan matan ni Manong. Kan may isa, kasjay matan ti kasasaad ni Mami. Saanan ang makapagnaga po iti pan nakaputad ti may sa asakan. Ada si ti Diyos anak ko. Amok, ken mamatak adumteng tumatla ti aldaw. Ama sursuro ni Mamim ti magna. Babae ni ti panagsaklay na. Wan, ngam saanan akas iti sigod. Saanan ang may subli pa iti sigod, Daddy. Kang ronaan ti amin, saanan ang may subli pa iti biyag ni Manong Aldrin. Sige, agpalasak labiit. Sumaron wakto ni Jetty Rasa, Daddy. Sa bali ti panagsasaw ti anak ko kanyak. Kaslad na kaya't napagparangan. Ang aman niya ngay ngarod. Maawatak. Diyos ko. Pakawanan na kumakadag iti amin na nagkurangak. Sapay kuma. Tamapakawan nakbatan ti asawa ken anak ko. Among,
Itay ka pa'y lang abuy-buyaan, Felix. Naggagat ka. Sikat agluto, aglaba, aglinis, kan aminan ang matrabaho dito'y balay. Malaksit iti dayta, asikasunak, padigusan, sukatan, pakanan, kan patumaran iti agas. Kalpasan na, asikasuman ti mini grocery nga impatakder mo. Amangan no dumteng to ti aldaw ang mauma ka. Kat panawan da kaming tumanan iti anak to. Saan to mapasamak dayta, Marisa? Jak to pulos mauma nga agserbikan ka. Felix, Baya masulnitak, dagiti ado ang nagkurangak. Amo ka dakal tinagbasulak iti pamilya tayo. No kumatasim muruta ka nagawin, hindi ka na kayo. Nalabit pa sana napasamak ti kasjay at trahedya. Pakawanan nak, Marisa. Sana rumbang nga nagbabayak. Sana rumbang abinaybayan kayo. Ano dagiti pagbababayak? Ngim naladawan ti amin. Pakawanan nak. No nagbalinak ama naging bubukod. Ket san apagwadan nga makin asawa. Ikari ka sana na maulit pa eh. Pakawanan na ko, Ma'am Marisa. nabayagan ang napakawan ka, Felix. Agyamanak. Agyamanak tainik kanak pa iti may kadwa kung daway. Tapno maurnos dagiti nagkamalyak. Ipatpatag kayo, unay. Ipatpatag kayo kadagiti anak ta. Ipatpatag kamot unay, Felix. Katyak tupulos ang babawi. Asikati inayat ko. At datayon dito sa sementeryo, mami, daddy. Aday ta, nayornos kon ti wheelchair. Daddy, mabalin yun na patugawan ni mami. Sige, ayen. Agyamanak, Felix. Pasensya ka no pinagkatnak pa'y aging aditoy. Diyak pa'y ngamin kabailan ti agsaklay. Nang runakit saan anasaya at tipagnaan nga agturong ditoy. Awan anyaman na bakit? Pakaidayawak, amang ibagkat kan pagserbyan ti asawak. Ay sus, agasem man dagita pa ng bulbolang manan ka ni mami, daddy. Saan ko abulpulan ni mami manako? Pudno ti bagbagak. Ikarik nga ramidak amin akabalak. Tapno mapagserbyan kayo nga gina. Ngamin, kayat ko asulnitan nagiti nagkurangak. Naggasatakmat kan, Felix. Adayo nagasgasataken ka, Marisa. Ngamin, nakasingsingpet ka nga asawa kan inadagiti duwang anak ta. Saan laday ta? Uray ka sano kadakkel tinagbasulak. Napakawan naklat ta. Kaya't inawat nakmanan itinumanon agundaway anapasaktan ka. Kaya't ipapanaw ko iti denam. Alaos doon, Felix. Kas nakunakon, nabayag kan anapakawan. Wenmat ngamin, daddy, agdrama kayo manan. Inmay tayo dito, tapno i-celebrate tayo ti kasangay ni Manong Aldrin. Kente anniversary mi ka ni mami ma. Aywanan niya. Happy birthday, Aldrin anak. Noda ka pa siguro biyag. Sigurado nga damatan apo kumikan ka. Kailiw ka una yun anak ko. Sapay ko ma, panapakawan nakmatan kadagiti nagbasulak kada kayo. Amok ang napakawan na kan ni Aldrin, Felix. Kinapodno na. Iti first death anniversary ni Aldrin. Imayak dito yayan titanam na. Nagkariyakin ko anang agsubliak iti dendayo ko ni Ayen. Ket ayatan, aywanan, kan di kay tupulos baybayan.
Kasla ka ano lang daydi. Ang sa nga pulo at tawon kaya man tinapalabas. No sa di numan itati ayan ti anak ta. Amok anaragsakan da ito eh. Nang runa kat tinungpal mo dagiti karimkan kwa na, Felix. Agarup si atawan matan tinapalabas manipod na pasamak daydi nga aksidente. Kat ita, makunak anaragsakak, ngamin uray kaskas ano, sinublyanan nak ti asawak, kat naragsak kami nga agdandan na kaduwami dagiti dua nga apo kami kaniayen. Naklon kumatan daydi apasamak, kantipan nakaputod ti may sa asakak. Kaasi ti Diyos, makapagnaak matan babaan ka dagiti saklay ko. Iti likudan dagiti rigat ken sakripisyo ang naglabasak, dinak binaybayan ti Diyos. Banag apagyamyamanak unay, gapu ta pinagbalinnak anatibker amang sangu kadagiti pannubok ti biag. Ket nagbalinmet nga inspirasyon ko tinapalabas, tapno mangrugi manen para itinapinpintas pay amasakbayan. Makunak nga awanan ti dawatek pay iti Diyos. Ngamin, inpaay na aminan babaan itin-an-anay a panagbalbaliw ti asawak, ken babaan iti panagbaligi ti anak mi aniayen. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo, Marisa. Ken ka pagayam Marisa. Dayawak ti kinatanok mo nga agayat pagayam ko. Rumbang nalaang ti panangpakawan mo iti asawam, ngamin agasawa kayo, ket nagkinnari kayo iti sangwanan ti altar, nga iti rigat ken namay, ragsak ken liday, di kayto agsina agingga ken patay. Kunada anarigat kano ti mangit nag iti pammakawan, nang runa no nasair unay ti riknam. Ngam kayat ko nga iparipirip iti kaadwan at ti Diyos tupay ket mamakawan. Datayon tulakit din at tao laeng. Amin tayo ket agbasol. Tao tayo laeng nga agpiddot. Tunggal maysa kada tayo ket adaan karbangan nga agbabawi, agpakawan ken mamakawan. Ket aramatan tayo daytoy tapno mga barwanan para itinaragragsakpay a masakbayan. Alakastan pagayam Marisa. Ket pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay, iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam, naimbag nga oras ka naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti pakasaritaan nga intay kan biyagita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged itinagan a divine, manipod San Nicolas, Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti rinibo-ribo a naesem nga agdengdengeg kadagiti drama dito YouTube. Isu ti liwliwami kabayatan ti inkam panagtrab-trabaho iti inaldaw-aldaw. Ket pagyamanak unay, numapili yumat nga idrama to'y surat ko. Kiddawak nga ilingad na kumalatan itinagan a divine. Nakapagsurat akmet, gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin apadas ko, may papan kaniayat. Nga iso ti makagapo, no apay nga agingga ita, ket balasang akpay laeng, ititawan ko a 42. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Nana Feli? Ha? Steve Baro? Siya nga Nana, kumusta kayon? Ay nakaasi ti Diyos Baro. Nasaya at kami man. Si Kangay, kumusta ka mutan? Di mo't may sakan apade. Saan pa? Seminarista akpay lang, Nana. Ah, kastaya Baro. Kunakit di ano naan-anay kan apade. Saan pa, Nana? Ay, gayam. Ni Divine, kumusta matan? Okay laang mat Baro. Work from home. Iso aday jay, at dalaang ijay balay. Saan unay arumrumwar? Kasta ka din, Nana? Wen, bayam ta ibagak tuken kwa na ti panagkita ta Baro. Planok mat giti sumarong ka balayo, Nana. Ay wun Baro,
Amumot a welcome ka akanayon ijay balay. Agyaman ako nay nana ah. Sige nga rod. Umayak to iji balayo. Apay, di mo kaya't ngagbalinak apadi? Jak kayat, Ni, apay nga eh. ti kayat ko, agbalin ka amanong ko. Kayat ko nga sikat ti agbalin nga asawa ni manang ko a divine. Agbagay kayo ngamin. Anya, sika talaga Olivia. Di la malablabid mo. Amum ka di, manipod idipimanaw ka, kanayon amalidliday ni manang ko. Ha? Ado ti umay agpaspasyar ken kuana. Ado ti agar-aram. Saan apulos ang naki-boyfriend? Oh, Pexman? Pexman, mamatay man. Pudno ti bagbagak manong Steve. Promise. Siguro, or-orayan na kanya. Olivia! Steve? Divine, kumusta kan? Okay, aklang mat. Sika, kumusta kan? Kaano ka pa'y asimang pat? Kan apay nga da ka dito eh. Idi kalman laeng. Masapol ngamin arumwarak iti seminaryo. Sakbay ang maordena na kas may sa apadi. Iti kasta, may kanak iti gundaway nga agpanunot ken agdesisyon. No ituloy ko ti agpadi, wano saan. Kasta ka di? Wen Divine. Ay, wen gayam. Domingo ita. Makimisa ka kadi? No kayat mo, agkuyog tan. Sunduan ka. Oo na. Urayin ka nga rod iti balay. Ang amangan mat no nalipata mon ti dalan, ang mapanijan. Ha? Si kamat. Malipata kayamat. Kat kanayon ti ipapan ko ijay idi. Wen nga rod kan di mat nabayagan a boyfriend mo ni Manong Steve, Manang Divine? Ah? Di mat isula ang ti agmaymay sa a boyfriend mo? Sangit ka pa'y nga rod a sangit, idi naamwam nga agpadigayam ni Manong Steve. Ah? Ay sus, Olivia, anya ka din dagitang ibagbagang. Steve, pasensya ka na. Sige, umuna kamin. Urayan ka lang ang iti balay, ha? Kartingam ti agpeles, Olivia. Ang mga no asidagan ni Steve. Sa anak pa'y lang ang makimisa, Manang. Nasakit nga mintingipon ko. Sana bali ta adamat kadwam. Inton umay a Domingo aklangan ang makimisa. O sige, ngamne, kita Saan ka nga agpaspas-trek dito'y balay iti oray asino, aging gaasumangpat ni nanang, ha? Wen ka di Manang. Oh, aday ta ni Manong Steve. Hi Manong Steve. Hello, Olivia. Apa di ka pa'y nakasukat? Sa anak pa'y lang a sumurot, Manong. Nasakit nga mintingipan ko. Kun may sa kadwamot ni Manang saan aya? Oo na. Anya nga rod, ti kayat mo apasalubong. Chocolate, Manong. Anya chocolate, kunak man no nasakit tingipon mo, Olivia. Joke lang. Sika talaga, Olivia. Ala, umay kan Steve, mapantan. Ang mga numala daw ta itimisa. Anya ka kadi Steve. Ijay ka man sango ako ngita. Anay ko, apay nga kadal ka kay. Nakapimpintas ka talaga, Divine. Anya? Loko, kadagiti amin adanda ni agpadi, si kalaang tibulero. Kalpasan ti misa. Mapantapay mangan. Sakbay nga itulog ka di balayo. Una, ninamnama kong daytay, Steve. Assuming ka talaga, The Lord be with you. And with your spirit. Kabayatan ti panaguro-uray ta iti makan nga iserve na. Ada itit ko kan ka. Anya man ang dayt na. Ate, lukatam. Sus! Kasla ka niya, Steve. Kasangsangon naklang arudan. Ibagam ka din, no anya ti kayat mo nga ibaga. Api nga dapay laing love letter mo. Diyan kami kahit nga damalipatak. Nung amin surat ko, maibagak amin na kayat kong ibaga. Ala, basa mo.
Itan, iti mismo asangwanam. Wen, kahit ko ang makita ti reaksyon mo, kabayatan ti pa nagbasam iti surat ko. Uy, sa anak nga affected niya. Us, sige man. Kita man. O sige, basami ti napigsa. Dear Divine Ay, uy, My Love. shh, saan mo't akas na kabigsa na? Tsak mo't kaya't ang mga ganda amin dito restaurant. Ah? Kat, isumati ko na pigsa ah. Day, duwa tala makangag ah. Okay. Sige, ulitak abasaan ha. Dear Divine My Love, nubas basaam ita dayto iti sangwanak, kayat na asawan, simurot ka kanyak anapan na kimisa. Kan, imay nangal daw iti paborito a restaurant. Amok asaan ka analaka nga aw-awisan. Ngam gapo ta simurot ka, sulit matan ti mano arabii, ajak pan nakaturog, kan panagdandanag ko. Ngamin, kamaudyanan nga, itilasod ti ado atawan, nagkita, kan nagkadwata manan. Os, jay ang paiso. Pudno ayamat, adi ka nakaturturog. Eh, wen, manumot arabi ha? Iti anya ko maaga po. Madandanagan namin. Kasanon no adan boyfriend mo. Kasanon, no di na kun kayat ang makita. Anya ngay ko mati pagdanagam. Kaya't ko asawan, apay ko maamadanagan ka. Talaga siguro kas jay. No dandani makita mo, ti tao nga inay ayat mo unay. Agdanag, wano agnervyos ka. Hey, Divine. Napauli magkamatan. Ha? Ay, kuha, Steve. Sika talaga. Makapasurong na kita alinyam. Us, talaga ka di masursuron ka? Apay nga ron nga gisem ka. Ha? Hey, jak amukan kay Steve. Ituloy ko man lang ang abasaan. Iti iyuunag ko iti seminaryo. Ti amo kat maminpinsan kan amalipatan. Ngam nagbitutak. Iso nga ita tanaadtaanak iti gundaway arumwar. Tapno makapagpanunot. No ituloy ko ti bokasyon ko kaspadi wanyo saan. Ginundawayak daytoy, kat inturong nakdagiti saka, kantoy pusok iti ayan mo. Apay, aging gat kaano ngamin aya, ti kaadam iti ruwal, ha, Steve? Depende No nakadesisyon na kon, mabalin ko mat nga ibaga, adya kon ituloy ti panagpadik. Puno, agsubli akon iti seminaryo. Jakon kabailan nga ilimad pa'y ti marikrik na. Iti panaglabas ti tawan, saan ang nagbaliw ti panagayat ko ken ka. Ket ad-ad pa'y nga inayat ka. Nang runa numalaglagip ko dagiti panawan ang nagkadkadwaan na. Dagiti nasamit nga isam mo, ken makaayayo amatam. Sika akanayon ti adda iti panunot ko. Sika laeng ti agtagikwad ito'y puso. Manipod idi aging gaita. Kasta unay aragsak ko no makitkita ka. Sika laeng ti babae akayat ko amakaden na aging gatong palbiyang. Agay ayat itinapod no, Steve. Oh, kunak man no saan ka nga affected. Apay nga ron na nakalablabasit mo tan dagiti pingping mo. Ah? Saan mo to? Makilkilig ka niya. Saan ninyo? Anya nga ti marikrik nam ita. Mabisin. Ha? Mala, mangantakit din.
nagkita tala ang idikalman. Ita, adda ka man dito'y balay. Apay, naumakan kanyak. Ah? Ay, ko. Siyempre, saan? Si Kamat, di ka man lang maangawan. Atoy, parakan ka. Ah? Wow! Siomay! Ay, mabit lang nga. Mga laak iti malukong. Ah? O may ka, mapantay di kusina. Ay, uwan gayam. Kasla ni Ronnie tayo nasabat ko itay, ha? Dito ka dito naggapon, ha? Nakamisuot, man. Kasla saan may drawing tirupan, ha? Ah? Wan, kagap-gap po na launay dito'y balay. Ag subli-subli nga rod. Nagkulit. Aw-awisin nak arumwar. Ngamjak imanukot. No, kasta, nagasatak nga rod. Ni, apay mo't anak ko namday tayo, Steve. Ngamin, kanayon apat gamtikid daw ko. Kaya't ka di asawan day ta. Nga danam-namakan ka. Ah? Aday ta ka manan, Steve. Siyempre, sa bali tamat. Ag kaubingan ta. Nagsinatalaangan i-Disimbre ka iti seminaryo. Isungarap nga di rin mo arak. Kat si kaadagos ti binirok ko. Imbaglangan tawan pa'y boyfriend mo. Ah? Awanan iti bokabularyo pa'y ti maki boyfriend. Manipod pinanawan na, Steve. Anya? Mabalin ka di amaamuan, no apay? Ah? Ay, kon. Awan. Siyak laangan ti makaamo no apay. Manang Divine, adda surat mo oh. Nagapu ka ni Manong Steve. Ah? Manan? Ay, talaga aday di at tao. Mabalin namat nga ibaga iti personal. Ang nagsurat pa'y laang. Uy, makilkilig. Basaam kit din, Manang. Ay, sige. Dear Divine, naragsak ngal daw mo. Kas kapintas ti rupam a nakaisam ita amang basbasa dito'y surat ko. Kaya't kulaang nga ibaga nga awan nagbaliw iti marikriknak para kan ka. Diyak mabalin nga ilimad ti kinaragsak ko tunggal agkita kan agkadwata. Kasla makitkita kon ti kinaragsak to ti buklenta a pamilya. Kas maysa a seminarista, amok nga adda obligasyon ko iti Diyos. Ngam, amok mat a maawatan na. Ngamin, tao aklaang, addaan rik na kan arapaap. Iti panaglabas ti aldaw, ad-adda amariknak nga agayatak kan ka. Mabalin ka di nga isublita tinaputad nga ayan ayatta. Sisasagana ak iti amin apan nubok adumtang kadata. Nusong batan nak, jakon ituloy pa'y ti panagpadik. Jakon agsubli iti seminaryo. Sapay kuma, taagbalin kamat anapudno iti marikriknam. Numan bilang saan ta nga agpada iti marikrikna, namnamaem a maawatak ti agbalin a desisyon mo. Ibilang naklatan, kas maysa anapudno agayam. Tuy agay ayat, Steve. Divine anak, rumwar ka biit, adda bisitam. No ni Steve, pastara kanyo latan nanang. Saan ani Steve? Rumwar ka ngamin Asino nga'y kumatibisitak nga ibagbagayo nanang? Ni Kadironi? Saan ani Roni anak ko? Asino nga'y nga rod? Awan mo't namnamaak abisitak ita nanang. Ti ama ni Steve, ni Sir Lucas. Anya? Ni, apay ka no? Anya tigagara na dito'y balay nanang. Tinasaya at rumwar ka anak ko. Ing kadanunan ijay salas, si kakano ti kayat na makasarita.
May mga oras mo, iha. Kastamat kada kayo, sir. Anya ka diti maipay ko. Pasensya ka no nakadisturbo ang. Sa nabalit na mabiitak lang, met. Adalang kayat ko nga ibagakan ka. Anya day ta, sir. Amo ka nagkaubingan kayo iti anak ko. Ni Steve, ti kayat ko asawan. Sir Lucas. Amo ka nasingad kayo iti tunggal maysa. Kaya't sana nailimad kanyak ti panagayan ayat yo iti lasod ti pito atawan. Agam naputad day ta. Gaputa simrek iti seminaryo ti anak ko. Rimwar iti seminaryo ni Steve. Tapno masubok da ito sakbay ti panakaorden na kaspadi. Agam sigakit din ti mo na sinarak na. Ba nagadyak magustuhan? Divine, iha. Amumet, saan ka di? Amum tinagdalanan ni Steve, gapo iti sakit na iti puso. Amumet nga uray la awagan mi aminan idi asanto. Tapno lang maispal ni Steve. Iso apangasim, ha? Di ka kumagbalin alaped para iti panagpadi na. Magipagpakasyakan ka balasang ko. Amo ka makasarakan tumot lang iti lalaki amang ipatagkan ka iti nalablabas pay ngan ti panang ipatag ni Steve. Sir Lucas. Pasensya ka niya. Amo ka nasakit. Ang masapul nga aklunan niyo. Asa na da kayo ka ni Steve tinaituding para ititungkal maysa. Olivia, itad man tuman kini Steve to'y surat ko. Naks! Iti kinaad-ado ti surat ni Manong Steve ken ka, itamlang asinungbatan. Parang may something. Isus, awan na. Basta atap no maamam ti sungbat ko kadagi ti surat na. Agpaiso, Manang? Wan, basta tap no mapnek ka. Dear Father Steve, o aday ta ha, Father itan ti awag ko ken ka. Hala, apay ngay a Father Manang. Kayat ko nga ibaga nga ay ayatan ka. Ay ayatan ka unay-unay. Ubing tapay idi, ngam nariknakon nga ay ayatan ka. Uray idi simrakan iti seminaryo, saan anapukaw ti panagayat ko ken ka. Aklunek nga agingga ita ket ay ayatan ka paylaeng. Ngam uray no ay ayatan ka, masapol nga agsakripisyo ak. Nasakit, nga masapol nga isakripisyok ti ayat ko ken ka. Ngamin, adayo anapatpateg ti obligasyon a sinapataam. Jak kayat nga agbalin alaped ti panagayat ko ken ka, iti panang tungpal mo iti bokasyon mo. Panagkunak ket saanen anasken nga ilaban ti maysa a relasyon amang laped iti misyon mo. Nasakit man nga masapul nga aklunek at lalaki nga inayayat ko ket maysan anaan-anay apadi. Agtalinaed laengen amin kanilagip dagiti ragsak a nagkadkadwaan ta. Kanayon ti kaaddam kadagiti kararag ko. Divine. Hala, nagsakit motten Manang. Itad ko ba talaga daytoy ka ni Manong Steve? Juan Olivia, itad mo nga itad day takin ni Father Steve. Nakabaybayag kan tumat ngamin, Olivia. Kita aman napunon ti simbaan, awanin pagtugawan ta. Un nga rod Manang. Dito'y tan-alikot. Adumot ti tugaw dito'y. Kan may sa mangagmatlat ta. Kapilitan maalaoy ka. Ijay ta nga agtugaw, itikas ta, mangagta ti misa. Brothers and sisters, let me tell you a story. The love story. Tapno at adda nga interesting. Oh, naintriga kayo niya. Ni Father, naadaan iti love life.
Brothers and sisters, I used to have a girlfriend. Iso na lang, tayo di simrigakon iti seminaryo, we have to break up. Ang grabe ti tama kagwa na. Ay unay dahito yung babae. Iso nga diri mo anak iti seminaryo, sakbay ti panakaorten ko. Sinarong karak dahito parang kuna, no kayat na pa Kahit no kastaman bilang, saan po nga ituloy ti agpadi. Agpayak lang ang iti Diyos, iti ruwar ti simbahan. Iti sabali apamuspusan. Ayayatan nakmat, nga mas pinili na tinagsakripisyo. Para kang kwa na, importante atong palag ti bukasyon ko. Ngem ti ayan-ayat mi adwa. Amoyo, brothers and sisters, husto unay ti bagana. Ngamin, iti panaglabas ti panawan. Naamiris ko, at talaga ada ito'y ti kayat ko. Da ito'y ti mission ko. Ti pagserbiak ti Diyos, babaan iti panagbalin ko apadi. Makuna ka nagasata, ngamin, imbes ay adayunak, saan? Tamas inya si dagnakpay iti Diyos katamsan. Sabay ko taura iti maminsan lang, at damat may sa atao amang niya si dagkana kayo iti Diyos. Lumaminsan ngamin, at dadag iti panubok amang niya dayo kada tayo iti Diyos. Ngem, agipatulod na ito'y iti tao, ngagbalin nga instrumento. Tapno agsubli tayong mitlaang kenkwana. Jack nalapdan ti panagarubos dagiti luwak, idinangeg ko ti boses ni Steve. Nakatataar iti suot na nga abito. Makaayayo dagiti mata ken isem na. Nasakit man nga maragsakanak amang kitkita kenkwana amang aramid iti obligasyon na nga agserbi iti Dios. Maragsakanak ngamin intuloy na ti panagpadi na. Jack pulos agbabawi ngamin pinilik ti nagsakripisyo para kenkwana. Makunak as sisasaganaak amang ipaay iti amin iti Dios ngamin amin nga adda kanyak ket nagapu kenkwana. Dayti man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, divine. Ken ka pagayam, divine. Mabalin a planwan ti tao ti amin abanag, ngem ti pagayatan ti Diyos ti matungpal. Kasta ti kayarigan ti pakasaritaan ti biag mo pagayam ko. Iti adu atawan a panagin na dayuyo ka ni Steve, nagtalinaad latta ti ayat iti puspusoyo. Kat iti panagkita yumanan, nabukal ti plano ni Steve para iti panagmaymaysayo. Banag, anagdua-duaan ti panunot ken riknana, no ituloy na ti bukasyon na. Ngem gapo tanatanok ka nga agayat, in sakripisyum ti ayan-ayat yo kasagot mo iti Diyos. Nga iti kaano man kat di mon tupulos pagbabawyan. Luktam nga ro ti pusom nga agayat manan. Patsyak nga ipaayan na ka ti Diyos iti lalaki nga ipatag mo kan mangipatagkin ka aging gatong palbiag. Alakastan pagayam divine, kat pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan dagiti drama tayo. Maminsan pay, pagyamanan da kayo manen iti anus yu adumdumngeg iti inaldaw-aldaw. Agyaman kami kadagiti likes, shares, comments, greetings, ken suggestions yo. Toy pagayam yo, Freya Simsim amang ibatbati iti naimbag ken naragsak nga aldaw kada kayo amin. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.